Dari dolo nabi-nabi su tulis dalang Kitab Suci, Tuang Allah su bilang Almasih mo datang for jadi Juruslamat dunia. Yesus pung kahidupan kas tunju Antua Penyelamat dunia. Nabi Yesaya kas tau, satu parampuang muda nanti akan mangandung seorang anak laki-laki. Ratusan taun kemudian, kelahiran Yesus menjadi penggenapan nubuat itu. Kitab Suci kas tau bahwa kelahiran-Nya yang heran pertanda Anak itu Almasih, yang dong bilang Ana Tuang Allah yang Mahatinggi. Katong lia samua kenyataan dari Onto pung kahidupan. Onto biking bae orang saki, kas ampong dosa orang, bawa kombali orang ka Tuang Allah, lalu sadia tampa di Kerajaan Tuang Allah yang kekal, la kasi diri for tabus dosa manusia. Onto pung kebangkitan kas kala kematian, kas tunju Onto pung kuasa atas maut. Yesus bilang, "Beta berkuasa for kas Beta pung nyawa, deng kuasa for ambel akang kombali." Kahidupan Yesus bukan sa for genapi tulisang para nabi, mar for biking kuat kebenaran firman Tuang Allah yang kudus. Yesus tu firman Tuang Allah. Di dalang Yesus, Tuang Allah kas tunju Dia pung diri for manusia. Yesus datang for kas kehidupan yang batul, sama deng kajadian manusia pertama. Mar dong langgar Tuang Allah pung kepercayaan deng seng iko Antua pung parenta. Di dalang Injil ada tertulis, samua manusia su biking dosa, upah dosa tu maut. Manusia yang berdosa seng bisa hidop sama-sama deng Tuang Allah. Mar, macam Tuang Allah sadia domba laki-laki for ganti Abraham pung ana, sama jua Onto kirim Yesus, Juruslamat, for mati ganti katong. Onto pung kehidupan, kematian, deng kebangkitan su biking bae hubungan Tuang Allah deng samua orang percaya. Maka itu, sapa sa yang iko Yesus dapa ampong, dislamatkan dari hukuman Tuang Allah, deng dong pasti dapa hidop yang kekal. Antua bilang, Tuang Allah kas ampong orang-orang berdosa yang bertobat, lalu bale for Ontua. Yesus jua bilang, Antua akang kirim Roh Kudus for kas tunju kebenaran deng kasi kekuatan for iko Ontua. Waktu parampuang berdosa bertobat lalu iko Yesus, Antua bilang for parampuang tu, se pung dosa su dapa ampong, se pung iman biking se salamat. Samua orang dapat dislamatkan oleh kasi Tuang Allah, lewat iman for Yesus. Yesus pung kuasa for kas ampong dosa-dosa. Sapa yang mau iko Yesus, dong bisa pung hubungan deng Tuang Allah. Kalo bagitu, buka hati, sombayang, la tarima Ontua. Ya Tuhan, Engkaulah kebenaran. Beta mangaku beta pung dosa deng pelanggaran. Dangke for Tuhan pung kematian di kayu salib for beta pung dosa-dosa. Beta mangaku deng bertobat dari beta pung dosa-dosa. Beta buka beta pung pintu hati mo tarima Tuhan sebagai beta pung Tuhan deng Juru Slamat pribadi. Dangke banya Tuhan su kasi ampong beta pung dosa deng kas beta hidop kakal. Kasi Roh Kudus deng tunju jalan for beta. Kas kekuatan for beta hidop iko Tuhan pung mau. Biar samua orang manyanyi deng memuliakan nama-Mu. Yesus bilang for Ontua pung pengikut, "Beta pung domba-domba dengar Beta pung suara. Beta kanal dong deng dong iko Beta." For dapa hidop sanang sesuai Yesus pung janji, Ontua pung pengikut tiap hari sombayang for Tuang Allah deng baca firman. Dong carita for orang laeng tentang Tuang Allah, lalu bersatu mengasihi dan iko Ontua. Dong inga Yesus pung kata-kata sabalum Antua nae ka sorga. "For Beta su dikasi kuasa di bumi deng di sorga, ale dong musti tau, Beta menyertai dong sampe akhir zaman."